Hallelujah! Kōkiri! Yeah! Yeah! Nā Tainui te wero, nā Tainui te reo karanga. Tēnei rā te whakaeke o ngā tumu ki runga o Raroera. He werohia nei te kaupapa, he mataku, he mataku nō te kāwanatanga, ko te Kīngitanga te oranga o tēnei mea te kotahitanga. Rangi mai ana nāna i mare. Tēnā ka pihanga te wahine ai ua ai hai marangai ki te muri e Ka mutu te pōwhiri ka haere ngā tumu ki ngā akomanga, ki reira tūtaki ai ki a Poppy Ranga. Kei te whakatinana e Poppy i tōna ake moemoeā, ki te ako ki te whatu i Raroera. Tēnei taku moemoeā mai rānō, ko tae mai te wā, it, ka wātea ahau ki te akohia. He kaiwhakaako reo Māori a Poppy i ngā kura tuarua o Waikato i mua. Heoi, ināianei he tauira raranga i ēnei rā. Ehara ōna ringaringa i te ringa toi i tōna tīmatanga, heoi, kei te whakawhanake haere ōna pukenga ināianei. Tēnei te tīmakatanga. Engari, engari, ko ana toku ngākau mō ngā pūkenga ko whiwhi ahau ki te manaaki, ki te awhi i ngā taonga pēnei i te kete. I whiwhi a Poppy i ana tohu kaiako i Te Whare Wānanga o Waikato. Ahakoa ngā painga o tērā wānanga, he hāneanea te noho i Te Wānanga o Aotearoa. Te painga o konei, ko te whakaaro Māori ki ahau. Pera tonu i te whānau. Ko wai te mea, hea ngā mea nui, ko te whānau. Pera tonu te whakaaro i konei. Ko te tangata, ko te whānau. He oranga ngākau mō Pakake Winiata, Tumu Akoranga, ki te kite i a Poppy e whakatinana ana i āna moemoeā. He ahakoa pēhea nei tō pakeke, ka whai wāhi koe i roto i ngā akoranga ki konei, me mau tonu ki tērā, kia whai wāhi te katoa o tō tātou hapori, o tō tātou iwi ki roto i ngā akoranga o te wānanga nei. He māringanui te kuhunga mai o ngā tumu ki roto i tā rātou whare toi e ai ki a Hikitia Ranga. He hōnore tino nui tērā, ā, ki au, otirā ki aku, ki ngā tauira o tēnei whare toi. Kia kite, ko, kia kite mātou ko wai rātou, kia kite a kanohi i a rātou, āe. Me te mea, me te mea noa, he tangata noa iho, pērā ki a mātou katoa. Ko tāku e titiro atu nei ināianei, ko te wāhi ki te rangatahi. Kaua ko te rangatahi kua oti kē te whakarite i tētahi hōtaka motuhake, engari e mea ana au, pēhea nei te katoa o ngā hōtaka? He aha te take kāre ērā hōtaka e muia ana e te rangatahi? Kia tirohia te āhua, nō reira kia whai wāhi te katoa. Hei tērā wiki ka whakawhiti atu ngā tumu ki Te Waiariki. Te Kura Ormsby mā Te Wānanga o Aotearoa.